Lakha 26 Duarbagori constituency angkang Upper Deihori PS mate Deihori Kudam Singnar arong along an Angtong Ingti Kathar lapen ari sangho atum keng pen kedam ni 60 an kechok mate chiklo jonni an plengtanglo pusi klardak pen chethan pon. Do or die kachesong pini an arni an chiklo jonni an nangplengsi Kudam Singnar arong along an paledamlo. Bangso keng pen kedam nangkok mate long walk to justice pu alamthe mate kachesong pon nangkok atheke keche kebe atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council electoral roll mate voter list along pen amen ingthan ponvek nangji pusi bangso kachesong abangke dengpon nangkoklo puta pherangke karju ahut lamthe chethan pon. Kachingkiji alamthe do-elo. Kachingki nangji kenangsot avelo. Akemang amatsi parok amen ingthan nangji pulo. Ingthan pet noi. Di? Kachingki nangji athai si avelo. Ingthan pet noi, along walk jutkok pu kente. Ingthanthe pulo tangte lake kachesong angdeng ke lake dambom nangkokpo. Lasi chingki nang, chingvai nang puchot pen ke laso a-walk ke lake ingtontelo. Kachingkiji aphan chot ke. Mo akemang pleng-etlo jo komarli. Irideng si dolo jo rat atum pu lahai. Irideng nang hodai kok ke tik ke. Laso kachesong ke lake ingtontelo. Angdeng angdeng dambompo. Kedamtang apor ahut pusitame kachesong pon angdeng penang an angdeng dengponlo. Labangso akemang chunangji pu penang ariso atum Diphu rongsopi along Rengangjang Dongkamukam along Karkum Karbi Anglong Autonomous Council mate KAAC atovar arleng along kakonglong lasonsi rong asar pen ratdet chingrumpet aphong aphong armu chejeng sitame chesonglo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council atum jakong horang kachechinine ajok nonpu anta paplengpon thekthelo puta ningjeponthu. Athema do or die pulo ke. Non do or die akachesong si vanglo pulo tangte lake hala akemang plengple tik. Pini Karbi Anglong arat akemang lake keche kebe dak ke chan-onglo, itum alongle phelang boreng avarsai do-an ta nangthilaplo. Itum a-council anghoi along ta nangchejok un-etlo. Konatsi dolang, itum ahem kutkam nanglut thailo dak. Nahok ta nangkelutdunde athai ke avepinlo. Lasi la ingthan nangji pu akemang la plengple tik ke la kachesong nangkokpo lake. Lapen lale keplengplelo, lale kechokchelo pulo tangte ilitum akhei ke, ilitum inglong arat ke non ningkan 10, 15. Lake Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum methang asai mate aron keklem kedampon along kethekthe kachinine kedokok ajoksi nonpu anta Karbi akhei atum methang akhei lapen kacheja aron ledam un-edetlo pusi pherangke athengno Angtong Ingti Kathar pen lamthe jongponlo. Lasi tribal mate inglong aso Karbi akhei non apor lake ning isi donangji pu ajoksi bangso keng pen kedam mate long walk to justice pu asai deng nangkoklo lapen ke la chundet pulote ilitum akhei mate Karbi atum kadokave ta jokrapetpo pusi ningjepon. News report, Karbi Anglong Live.